Boleh tuh disebutin kembali nama dan tanggal lahir Ibu. Oke, baiklah. Saya disebutkan sama data yang kamu miliki. Oke, Ibu, di sini kita akan melakukan efektif serta tarik nafas dalam. Ini bertujuan untuk mengeluarkan satu yang tertahan yang ada pada tenggorokan Ibu dan juga untuk memperlancar jalan nafas Ibu. Apakah Ibu bersedia? Sebelum itu, perawat menutup sampiran dan menceritakan kabar lengkap. Dan menggunakan HSP. Kita akan melakukan latihan tarik nafas dalam dan juga bahasa efektif. Apakah Ibu yang seperti ini atau Ibu bisa duduk? Oke. Coba lihat hasilnya, Bu. Sudah masuk lagi. Oke, Ibu. Di sini kita melakukan latihan tarik nafas dalam dan juga bahasa efektif untuk mengeluarkan sakit Ibu dan juga membantu melancarkan jalan nafas Ibu. Dan juga di sini kami nanti akan melakukan pemeriksaan pada dahak Ibu, di mana pada saat kita selesai melakukan bahasa efektif pada bangku yang terakhir tersebut, Ibu boleh untuk mengeluarkan dahak Ibu dan meletakkannya di tempat yang telah kami sediakan. Ini saya akan melakukan Ibu boleh. Ibu boleh meletakkan tangannya di paha. Ibu ikuti dulu arahan dari saya. Di sini kita akan melakukan tarik nafas dalam, di mana Ibu akan menarik nafas selama 4 detik, kemudian ditahan selama 2 detik, dan dihembuskan melalui mulut selama 8 detik. Ibu boleh lihat saya terlebih dahulu. Tarik nafas, tahan selama 2 detik, kemudian dihembuskan melalui mulut. Ibu boleh untuk melakukannya. Kita mulai ya, Bu. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Boleh sekarang Ibu. Tahan, hembuskan. Tarik nafas lagi, Bu. Tahan, hembuskan. Oke, kita sudah melakukan latihan tarik nafas dalam. Baiklah Ibu, selanjutnya kita akan melakukan latihan tarik efektif. Caranya ini sama saja seperti menarik nafas dalam, tetapi pada saat menghembuskan nafas terakhir, Ibu itu melakukan batuk dengan keras sebanyak 2 kali. Mengerti, Bu? Bisa dimulai. Boleh tarik nafas, tahan, hembuskan lagi. Tarik nafas lagi, tahan. Yang terakhir, tarik nafas, tahan, batukkan dengan kuat. Oke, Ibu boleh keluarkan dahaknya. Oke, baiklah Ibu, kita sudah selesai melakukan latihan tarik nafas dalam dan juga batuk efektif.